Calma, criança. Todo mundo que passou por isso acabou bem. Ay, hindi! Tanga-tanga mo dyan! Tumakay-tulang kita mo! क्या तो मुझसे मैं जानती हूँ नाराज नहीं होगी माँ Poussez maintenant, poussez. Respirez, c'est bien. 곧 있으면 나올 거야. 빨리 나오게 해주세요 dito rin kaya tulad Dududang kaping ko na dito Kailangan sumikat ka! Comment tu t'appelles? Non, regarde pas tes parents. Ilan bang lalaking pumipila sa'yo dito kapag wala ako? 我觉得我好，今年回来没有那么难受。 Todo mundo caladinho, circulando. Vambora, é isso aí. Jean-Claude. Bon, Jean-Claude. Est dans la prison. Madelia! Madelia! 안녕하세요.